Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Grade 7 Myanmar sa, သတ္တမတန်း Myanmar sa. အကြောင်းအရာ နံပါတ် 7၊ ပေစာ ချစ်သမီးလေး မမိုးအေးသူ။ လေ့ကျင့်ခန်း။ အောက်ပါ မေးခွန်းများကို စဉ်းစား ဖြေဆိုပါ။ အဖြေများကို လေ့ကျင့်ခန်း စာအုပ် တွင် ရေးမှတ်ပါ။ နံပါတ် 1၊ အောက်ပါ စကားလုံးတို့၏ အနက် အဓိပ္ပာယ်ကို အဘိဓာန်တွင် ရှာပါ။ Niçe ze lofzo zin diye, e lofzo iginor mane ki, manire dictionary moidde hode tuwai so. Tóile añára tuwai saiyum. ထင်စာ၊ ထင်စာ၊ ထင်စာ mane óilde, ထင်စာ óilde báf. တစ်စုံတစ်ခု၏ အမည်ကို အခြား တစ်စုံတစ်ခု၌ ထင်၍ ခေါ်ဝေါ် ပြောဆိုသည်။ Hono ekkán jinisor namore oinno hono ekkán jinisor tuliyore ene hon, dhakon, iyanore ထင်စာ buli hoibo. Yar bade ကရုဏာ, ကရုဏာ mane añáratte beggúnotte zana asé, iyan uggwá common lofzo. Yar bade tarforeo mane ki zananor dorhar asé. Iyan óilde ne, non. သနား ကြင်နာခြင်း, ekzon arekzonore mane ki rohomot goron. Rohomot goronore ki hoibo? ကရုဏာ buli hoibo. Number 2, iba óilde ဆေးတံ, iba bator side dikká giyé goi, iba asóle သဝေထိုး, ဆေးတံ, ဆေးတံ non, añáratte adá class or moidde English ot asé, P pipe, pencil pin, e pipe, ene, non. ဆေးရွက်ကြီး အမှုန့်ထည့်၍ mane ada fatar guri diyore, ဆေးတံ, ဆေးတံ óilde non, ne, ဆေးရွက်ကြီး အမှုန့်ထည့်၍ သောက်ရှူရသော ပွင့်ထွက် ဆေးအိုး။ Ene, hode ada fatar guri diyore, thana forede, uggwá faifola mane ki, ei jinis riya, faifola uggwá tara ba u, to zedike mane lamba gori buzai duwa, asóle fandukore hoó de, fanduk. To ehónor foijjonto hoito fanduk no sinit faro, in añára musolmanor bútore mane estemal kúbi hom, mane ei murar murung samma, zumma samma ine hái duwa, gattun uddo bac uçe de erimme jinis. Number 4, ကဲ့, ကဲ့ óilde non, တစ်စုံတစ်ခုသော အဖြစ်အပျက် အခြေအနေ အရ သတ်မှတ်သည့် ကာလ အပိုင်းအခြား။ Hono ekkán góthonar halotor uore ziyan hudud gori iyore ekkán thaim táke, e thaim iyanore ကဲ့ buli hoibo, mane zomana ariya. Number 5, လေစာ, လေစာ mane, လေစာ óilde verb, kriya, ရိုသေသည်, izzot goron, အလေးထားသည်, hono ekkán jinisor uore diyan rakon, hotar uore, hamor uore, fottek kisur uore riya diyan rakon, gurutto rakon, iyanore hoó de mane ki အလေးထားသည်, gurutto rakon, diyan rakon. Number 6, ဆုတောင်း, ဆုတောင်း o kriya, ဖြစ်စေချင်သည်ကို တောင့်တ တောင်းဆိုသည်။ Mone hoó de iyanore mane ki mozbutir sáte magon, iyanore hoó de ဆုတောင်း, tar mane dua, dua buli ekkán mane hísab fa zai. Yar bade number 7, အောက်ပါ စကားလုံးများကို ဝါကျ ဖွဲ့ပါ။ Nisodi diye de စကားလုံး hínore, lofzo hínore hoó de hotá bano. To hotá hoó de iyan, waja hoó de iyan de sob somoi asá hotá óibo eno no, mane ki banaiya tunaiya misá hotá ó óit fare. Buzit faijjo na? ကျားသရဲ လိုက်ဖက် စတူဒီသာ သီချင်း ကြည်နူး။ Tóile cátaye mane hoóde hondilla en hoilé, fottík elakar moiddé Allaye ekkán ekkán jinis diyóre ek ekkán zagare mochúr gorí raikké. Ene, e mochúr gorí raikké dé ze jinisganollá bóli mane ki zaga yían mochúr óiye, e mochúr óiye dé jinis yían óilde cátarecí do, gungcí do, yían hoó zai. Tar mane tarif ola bo, tarif. Miyammya di, miyammya hoódde maiyafua ibá, Myanmar yuya wazungu. Borma decor Bormis sokkolor zin niki rosomi hoor asé, focák asé ibáre, wazungu, wazing tadima, hoóde Bormar rosomi focák ibáre finde de yíanot, alluan lappa beci cúndor lagiyóre, cátaye cíne badi, hoóde ekbare tarif asé, en hoór. Nambar 2, laife. Te zin kala duin, mane faní kélar thaimor moiddé, miyan enda te cín soya dima, miyan enda gan gaitaron, laife ñila badi, hoóde borabor ekbare haçi dai goi. Ene, kúcir thaim yían loi, gan íba loi, ekbare borabore borabor haçi dai goi. Nambar 3, sturita. Te zin kala duin, mende daine. Ei faní kélar thaimor moiddé fottíkkán stage-e sturita cuija badi. Mane ítara duggúa mulungci hábai de, gura gura gul gul, gura fiça uggúa hábai de, e íba bóle hábai. Íba cúdu ei thaim íbar moiddé banai diye ítara, zara Rakhain deta, Rakhain ceruar anniyan na accíla, otóba tarar loi relationship accíl, ítara hoit faribá, sturita háre hoó de yían, sturita hon thaimot banai de yían. Yar baade te zin. Rakhain loi foille tangre, Borma loi foille, Borma óile, tin zeng óileyo, tin zeng no fore íba, te zin fore. Te zin fore, tóile añára te zin fore diriya. Toi, padhao pemi adi, ei biyu ful ókkol, minjiri ful gasor ful zin asé, ín biyu ful eriya. Padhao pemi adi, padhao pemi ókkol mane minjiri ful ókkol, biyu ful ókkol, te zin acumu, te zin lese mu done etu, pon le le cibadi. Óde ei biyu ful ókkol, biyur agor zor, biyur solakalin zor, biyu solakalin zoror thaimor moiddé hóde, mane ki, inor fuare hóde furi táke. Pon le le cibadi furi táke. Cenu, cenu mane dil kúci óide erimma hono hálotore mane ki cenu buli hoibo. Ene? Siya kendao boi mingguang go ceyue. Zara Rakhain deta ba Borma deta area moiddé zara iskul foijjon, hás gorí Mula dhengor moiddé yían faa no zai, ar Lei dhengor de, Atthai dhengor moiddé yían táke, fottík iskulor moiddé uggúa siya kendao boi goré, Éçe mastor ólore, student ólorottú mani zai zaiyóre solam gora fore. Solam mani ítarar dormo onuzayi mani sójda goríyore solam gorí deriya. Tó añára musolmanor fuaindólla tó honó iín sombob no. یہ سر جھکے گا تو صرف خدا کے سامنے. Ene ei matá ibá zodi niso ódde óile cúdu Allar hañsé óibo de, oinno kiyór hañsé mane ki gorí no fare. Étallai añára mane ki sañda diya foittó baiddó óiyore. No buzó folla, sañda ditam, kintu añára ei sob haz karbar inor moidde no accílam. Siya kendo boi mingguang go ceyue, siya kendo boi mingguang ziyán asé yíanore sai, cendo cenu nemi badi. Hoda añí beci kúci óiyi, añár dil cánti óiye. Ene? Hái re Huda. Allah, ei hedayot dok. Tin nombor, အဝ် စကားလုံး များတွင် nícudi lofzó ziín asé ín or moiddé တဝ်ဘူး တသဲတဲ့ တဲ့တဲ့ ဟူသည့် အဆက် စကားလုံး ထည့်၍ စကားလုံး ပွားယူ ကြည့်ပါ။ Ene, e တဲ့တဲ့ íba dhabol lekí, mazkáne óde óde uggúa lofzó táibo, ageyó uggúa táibo. Eibábe mane ki añáratte mane ki notun lofzó ókkol mane ki banai lowa foribó. Tarega uggúa gorí diyé ítara, ပျော်ရွှင်အပေါင်း တဲ့တဲ့ riya. Tóile ပျော်ရွှင် ore တဲ့တဲ့ r bútore golai fela foribó, age de maze goríyore. Ene? Toi íba ki hoiyé? ပျော်တဲ့ရွှင်တဲ့. ပျော်တဲ့ရွှင်တဲ့. Ódode kúci riya. Yar baade nambar 3, ပြောဆို. E ပြောဆို re yó añáratte mane ki ei တဲ့တဲ့ r bútore golai fela foribó. Tóile añára ပြော age rakíle, ပြော r fore တဲ့ goille ပြောတဲ့ဆိုတဲ့. Hoóizzane, mane ki gaizzane, erimma udderiya mane. Hoóizzane ar gaizzane. Nambar 4, နောက်ပြောင်. Ene, e နောက်ပြောင် ore yó တဲ့တဲ့ r age de maze gola foribó. Tóile နောက်ထပ်ပြောင်တဲ့. နောက်ထပ်ပြောင်တဲ့. Yar baade nambar 3, လုပ်ကိုင်. E လုပ်ကိုင် íbare yó ódode တဲ့တဲ့ r age de maze gola foribó. Tóile လုပ်တဲ့ကိုင်တဲ့, gorízzane bo. Yar baade nambar 4, ချက်ပြုတ်, ချက်ပြုတ်. Ene? Tóile ချက်ပြုတ်, ချက်တဲ့ပြုတ်တဲ့, rañdí zanon ódode. Ene? Rañdí zanon. Yar baade ခင်မင်, ador muhábbot. Ene? ခင်တဲ့မင်တဲ့, ador gorí zane. Yar baade nambar 4. Nambar 4 sual óilde, ဖေစာကို ဖတ်ပြီးနောက်, feza yíanore saiyóre, foriyóre, သင့်တွင်, hoóde tuáñtte, မည်သို့, hondhílla, စိတ်ခံစားမှုများ ဖြစ်ပေါ်လာသနည်း, hondhílla dilor mehsusi ói aiccé. Yar baade, အဘယ်ကြောင့်နည်း, ar hon hotákanor uore mane ki tuáñtte စိတ်ခံစားမှု boni aiccé dé, yíano hoói diya foribó. Hoói loiyóre sual goijjé uá. Tóile ebar aiyó. Ebar juab dede, ရှိသမီးလေး မမွေးအေးသို့ ဖေစာကို ဖတ်ရပြီးနောက် ရင်ထဲတွင် ကြည်နူးပီတိ ဖြစ်ရမှုကို ခံစားရပါသည်။ Óde ရှိသမီးလေး မမွေးအေးသို့ hoódde, မမွေးအေးသို့ topic loiyóre ziyán feza, siñçí, yíanore foronor baade dilor bútore, ene, muloto yían moidde ရင်ထဲတွင် mane sinar bútore, sinar bútore hotá no, yían óilde dilor bútore ကြည်နူးပီတိ, ကြည်နူး mane ódode dilor cánti, ပီတိ mane kúci, firiti bo, firiti, ပီတိ, ကြည်နူးပီတိ mane dilor cánti edde kúci, ဖြစ်ရမှုကို, óide yíanore ခံစားရပါသည်, hoóde mehsus gorítarir. ဤဖေစာတွင်, ei siñçí yíanor moidde, ဖခင်ဖြစ်သူ၏ bafor, သမီးအပေါ်, zerfuar uore, ထားရှိသော, raikké dé, မေတ္တာ, ador, စေတနာ, စေတနာ bolte ódode rohomot eriya, ene rohomot, ကရုဏာ, dunuwan ódode añárar hísabot dóitto zaile rohomot. Ene tóile ebar စေတနာr mane zodi hoitam zaite óile, စေတနာ mane óilde añára ziyán Allar waste wokf gorí di, kurbani di di, yían óilde ítarar bacár moidde dóitto gele စေတနာ, mane thiañ foicá sára honó ekkán laf nam sára ziyán goré, yían óilde စေတနာ. Tóile añárar hísabot óile Allar waste, Allar waste gorí de yían to rohomot. Ene, har zai hók, añáratte lofzó hom one, añára oinnainno bacáre, ítaratte specific lofzor moidde zin hoór, Añára fottíggua bacare hono añára specific lofzo di no fari de kiyólla, añárar bacar moidde lofzo hom etollá. Kayuna miyagu rohomot ókkolore, miyade apin deha zai de yián baade yó, Shega Myanmar-oi agor zomanar Bormis ókkolor te jimbo ero acchong gole tiya baade agor zomanar manúic ókkolor ei fani kelar thaimor, fani kelar halotor yó hode zana zai. Tobing yar baade Myanmar yinjemu te jimbo ero Bormis ókkolor mane ki rosomi akol torikoti elomi ziyan mane ki hode tarar ei foiro mane fani kelar foiro ziba zibare yuya mapya ke eyau sikend ja hode tarar rosom borbad no zaiyore ke eyau mane zomana onuzayi sikend ja kanunor sáte, uzonor sáte, torzor sáte, sinuya mihudo falon gorí za foribó, kúci gorí za foribó hoide hotá. Yián, ar tite yiáne, ei erokom ekkán mane ki zana cúna de, hóbor de, Myanmar yinjemu gu, Bormar yinjemure, thempu tha thingti yami hudo, kimot buziyore, dam diyore, sóli za foribó hoide hotá, e hotá yiánore, atite yami agu, e hotá yián ókkolore, yaci dog, ze dog, ojong, fonor duara, cenu piti fiya mugu kenzaci, fiya badi. Hode beci dil cánti ar kúci ire mehsus gora giye, mehsus gora zar. Nebenga, nebenga moidde hode, tin tumi cin tin du, hode tuáñr bondura asé. Tin min thui pudo, hode tui deikko de, te ji min gu ende kugu. Ei fani kelar uggwá nozarare, abu azgalu miyat uñi, nisudir lofzo gunore estemal gori, fiye zaiye daba, hode ekkán siñçi leko. Te jin du de, pyo de cuin de, pyo mu cuin pya, yin ci tin mue studi ta, lain lain puin. Efe, yián moidde, yián siñçi ata ente leká foribó.